Saludos a los Estados Unidos, agradecido con Dios, que Dios y muchas bendiciones, hoy hombre familia, familia, por eso Dios tan grande, Alabado sea Jesucristo. Siempre sea. Yeah. Jesús. Kixkitik qachalal. Su kisipaj che ri qachilil le k'olik en los Estados Unidos. Pachanin también van sentir la presencia de Dios con la kanima oral kanek al oral su acción de gracia cherenim la Dios su Dios chiyaba al de church yaba church oral porque arriba chere Dios porque kubir Pablo su kiwa kita chwe ver que shwe kinya chwe chere Dios teslal eh cántico Jesús es mi pastor Arere Jesús el buen pastor Alabado sea Jesucristo.